La bankut kloino katma ke Amerika Persia ke Iran kum ke jingkren jong Presiden Donald Trump. Bad bitar lep u Donald Trump ke jingkren ke Prime Minister ke Italy ke Giorgia Meloni. Bad la bankut no sendon ke jingedai hapdeng ke Amerika bat ke Italy. Ha ke ba ke Italy kelapen kudno ya ke jingedi ya thit tirthma bad keri Israel. Kum ga pangkren jong Presiden Donald Trump las ngathu ba thma hapdeng kari Amerika bat ke Iran kalaban kut nokloi bat kandang yepteng ka jing snge yosiet bat ka jing kren yesuk kalaban longbiang ha karau ka baar Henry Donpat arbenta ka jing mud jong Donald Trump pan pin kut nokloi ya ka thma dak ba yakren yesuk lani dak ba krwit kut ya ka Iran. Kat bau Presiden Donald Trump lopen pau ya ke jing sngau lingo halor ke jingkam jong ke Prime Minister jong ke Italy ke Giorgia Meloni. Da ke ba kelakam bag Italy kelakan taj ban Kristyan ya ke Amerika ha ke nikatma Persia ya ke Iran. U Donald Trump ulaong bau nangmut ba ke Meloni kadai ke baslur kumta ulaong bau la perkhat bakla. Namar ke Italy kadang syania ya ke umpniang nakatany berwat nakari Amerika. Kumta ke Amerika kalong kari kepada donkam nak menta ke Italy. Henry Pause kene ke jengmut kalong penban da Kongpong. Namar bagi Italy kelakan taj ban Kristyan ya ke US. Nang tau Donald Trump mula ongru balada ke Iran ke yolat kalak ban krwit ban pinkwit no ya ke Italy tang hapo ke Arminit. Henry ke Italy kenang Kristyan penban ya ke Iran. Ka Italy kelapen kudno ya ke jinyate berkari Israel ya ke kam ya dia tirthama. Bat ke Prime Minister Meloni kelaken thoru ya Presiden Donald Trump baula kintron ya Pop Leo dak baong bau Pop Leo umdon jingtip syapang kathma. Bat mentau Donald Trump lapen mi biang dak jingtho ke bau laong. Hato don mano bala penyatu ya Pop Leo. Ba ke Iran kela penyap dusmon ya kumba sapu ar hajar ngut ki pajbaan nong ki bom punen kam tir yale. Hakine ki ar benai baladep. Bat ba ke Iran kan don ya undu clear bom omla ban pediang. Ku bleshbun ya kene ke jingsha skor ke Amerika kalawan paibiang. Namar ba Pop Leo ula ong hadin ke jingkren tomet jong Donald Trump. Upop Leo ula ong pa umdon jingting ya ke jingsensyar jong Donald Trump. Henry unyekren ya ke kubor ke babha jong ke gospel. Hak ba ungej bat la benta ya u ban le kumta kat kum ke balang. Upop Leo ula penpa bo kwa banya tainia bat Donald Trump. Henry uwat brabor ya ke jingsuk jing yateli habarok sitelup ke perthei. Kajinge ich kajinge day kiri ha ka perthei kumta ka ban ningkong ban kren Persia ya kajingken tho jong Donald Trump ya Pop Leo day ka Meloni ka Prime Minister jong kari Italy bar ka bala miru ki leader na Iran ku Presiden Pesakian bar speaker jong ka parlimen jong kari Iran ka Giorgia Meloni kala kren syai da ka baong pakam sngaw ya hap bagi nong yalam diem ki deban le kumbala hukum da ki leader san perthei ha ka ba Pop Leo ula le kat kum la ka jonga kam bala pensiat u kum nong yalam diem ban kren brabor syapang ka jing ich jing yateli jing suk ha ka perthei hi baro kawai bat ka jing kren jong utram da ka ba ong ba Pop Leo ulong ba tlot jing tip syapang ka thma ka Melodi kla penpau ba kam la ban pediang ya ke jingkren jong Donald Trump. Kum taru imat ke jingya day hapdeng ke Italy bat ke Amerika kalaban kudno. Kum ba ke Italy kelas sangeno pan jadi ya tirthama bat keri Israel. Kum taru ke ke bandang jan nang nei syakmat tongen api ki weipat ki kubor ki bandang wa. Blessed